Nelson Pierre na palabra, Djaluna, shetor djanochi meneer ba bin ta kustumbrá kaba, shetor djanochi ora di Kòrsou. E ta keda riba e plataformanan ku si bo no haña chèns di siguié, skuch'é, bo por share, bo ta bai pone riba bo Facebook page òf riba bo WhatsApp bo ta share. Tin biano, nos no ta para ketu n'e akontesimentunan ku mi por denominá nan akontesimentunan ofensivo pa nos historia tantu di ayera, awe i den futuro. E promé gobièrnu di Kòrsou outónomo, 2010, Promé Minister Gerrit Schotte, El a bai será despues ku el a baha komo minister, komo prome minister, pa korupshon. Awor tin un defensa ta bisa e nor ta plaka di gobièrnu. Imagina bo, e nor ta plaka di gobièrnu. Akaso bo bo ta korupto ora bo ta plaka di gobièrnu so? Pero, ora bo wak bon den fondo, el a bende aandelen di su partido prome ku el a bira prome minister. Bende aandel, esei ta korupshon. Anto bo bende aandel di un partido, kos nunka bisto, firma dokumentonan, akuerdonan ku señor Corallo, pa ora bo yega den Forti komo prome minister, bo sirbi su interesnan. Un ta korupshon? No ta korupshon? Kua interesnan? Ker a pone un representante di señor Corallo den bestuur di Banco Central. Imagina bosan con leve cu boso ke yega. Hinca un hende di mafia italiano den Banco Central. Esey ta corupcion? Despues ker a nombra señor Corallo como un tipo di representante di Kòrsou na Repúblika Dominikano, un hòmber ku reputashon dudoso. Un hòmber ku a pone plaka den kampaña di sí ku no. Nan ta bisa ku Banko Sentral a pone plaka den kampaña di sí pa sí gana ku MC Trump esaki. Gerrit Schotte himself ku Charles Cooper a tuma sensa ka Corallo ma ninga di bai Sint Maarten bai sinta ku Corallo na mesa. Mi no a bai. Mi no a bai niun kaminda mi digu nan mi no ta bai asuntu ei pasobra mi no ta den e kos ei. Ok. Vittorio Di Stefano a pone sèn den kampaña di no. Ok. Defuntu Papito van der Dijs a pone 50.000 florin den kampaña ku nos. Goed recht. Pasobra e pidi Schotte nada, Schotte despues a kasa ku su yu muhé. Defuntu Papito, mi gran amigu manera famia. Ruman di defuntu Ozzy van der Dijs, mi amigunan manera famia ku nos a lanta huntu. Nan no hasi nada malu. Bai Sint Maarten, ora sèn di kampaña di no a pega a bai Sint Maarten. Despues a bai Sint Maarten ku lista di kambio tambe. Cooper enkabesá lista, mi number dos, Gregory Damun number tres. Mi ku Gregory Damun sa e kosnan aki bon bon. Nos a ninga, nos di nos no ta partisipá. Nos a lanta bai laga nan. Nos a reuni na cas di Charles Cooper cu señor Papito van der Dijs a bini. Paso a manda yam'é, Scott a manda yam'é. Nos a reuni paso sèn di lista di cambio a caba. Scott tabata run e placa ei. Ta tin dos fondo, uno cu señora Mayra Coffie de Punto tabata maneha, anto Gerrit Schotte ta maneha di dje apart. Paso campaña pa Gerrit Schotte ta un negoshi. Anto el haci nos historia pasa den berguensa. E prome prome minister di gobierno di Corsou autonomo a wordo sentencia pa corupcion. Durante periodo di etapa di Autónomo den Reino, Wiels a wòrdu asesiná kruelmente. Wiels tabata kuestioná señor Schouten su handelingen, yam'é bipolar, skizofréniko, tur kos el a mes tantu den gobièrnu. Djei na 2012, Eugène Klopo ku Dini Rositi ta basta na basha gobièrnu abou bin gobièrnu gabinetenan di Delmi Wiels. Hodge, Asjes. Ha? Bosnan ta lubidá? Den e periodo outónomo di Reino Nobo aki, ta un bèrgwensa pa despues. Ku pueblonan manipulá opinion públiko ku Schotte tabata pòrnada será. Na Kòrsou, señores, no tin niun hende ku bai será pòrnada. Ni un hende. Tur ku bai será a kometé delito. Esei ta un bèrdat. Bèrdat. Nan por apelá bai hof beroep, bai kasá di bai Europees Hof. Unda ku nan bai nan ta hesla. Por tin fayonan tékniko aki ai, pero niun hende den prizòn no ta inosente. Tur sa. So ami ta den prison, ma wòrdu sentensiá tambe na 84. Ami mi bida ta un buki abrí. Ex ex minister di Finansas, ko-fundador di MFK ta será pa 28 aña den prison. Ex fundador di MFK, ex minister di Finansas, sentensiá pa ta outor intelektual ka harma ka buska pa organisá asesinato di Albi Ruiz. Tòg, den e gabinete Schotte tin otro minister di Salubridat, Mount Kape tambe bai será Jacinta Constancio. Ta mentira si òf no? Òf ta gaña mi ta gaña? Bosan taña ke esaki ta elementonan sufisientemente di bèrgwensa pa nos pais, pa nos pueblo, pa nos historia? Anto pa bin wak despues, despues nos ta bin realisá ku e komunidat di Kòrsou a duna nan voto pa nan sigui goberná. Kaminda nan sa ku Schotte trae kortina ta goberná. A pone un but pa Schotte di 1.2 miyon. El a kanda pidi sèn pa nan stòrt na banka ku a para. Nos no tende nada mas kiko Ministerio Públiko hasi si nan a pag'é, si nan a kobr'é sèn ku e debe òf no ta reglo el a traha òf ta kumpra el a kumprende den. Nada bo no ta tende. Un procurador general boca cera, boca cera. Niun investigacion nan ta tuma lugar. Anto bosan ta hasi cu berguensa, anto awor pa colmo saca Nacional fe di coalicion pa nan so keda den forti hasi y deshaci. Nan cu nan ta reuni hasi y deshaci. Anto ainda bosan ta conta mi historia cu te gobierno anterior a echa baina, p'esey na bini, na bini pa motibu di vengansa. Na e cinco asiento na e cuater asiento toch? Nacional a drenta den, Nacional a recupera den cuater asiento, di cu forma gobierno toch? E hendenan di Partido Nacional no ta den niun bochincha, niun un bochincha. A busca moda di ataca Ruiz Santos Sainz ta tur manera. Niun dje atakenan cu ofensanan, cu demandanan, cu denuncianan no a prospera. Nan a gaña riba dje, desprestigi'e. Minister di Finansa haci tur locual ta na su alcance pa stroba Ket Martina pa haci su trabou como minister di BPD. Minister Martin no bai niun radio bai ataká niun hende. El a traha su trabou, el a mobilisá, el a regla asuntunan di pais, organisá te kaminda ta por. El a meye un kaos ei den tòg. Señora Larmonie, ta un kaos el meye. El a bin sinta riba e stul dilanti un depósito di kuarenta i piko por siento di pobresa tòg. Esei el a meye tòg. Ku ònderstan. Tur mal pegá, ku problemanan den tur sektor, ku bibienda, ku kaya, ku skol, ku ònderstandu ta yega ku hende malu, Minister di Asuntunan Sosial, el a asumié tòg. Bo no ta tende nada ku el a faboresé tal hende, no tal hende ku el a praktiká korupshon tòg. Claro, nan ta saca nan pafó. Ami no ta niun partido politico, señores. Ami ta defende democracia, libertad, transparencia, moral y principio. Pasobra no por ta posible cu ta usa poder pa corrompe, pa abusa, humiya nos, anto pone un mancha preto den nos historia. Schotte su nomber lo sali den nos historia, den buki di historia, como un ex prome minister corrupto. Ku dante e periodo di 2010 Merima nan a asesiná un hòmber ku a gana elekshon na Kòrsou. Helvi Bies a gana elekshon. Anto no keda dui mei mas ku nan, pasobra nan ta korupto. Nan a kampañá kontra dje Lastrella, me bende patria, ma menas'é, persiguié anochi te el a bin muri. Mende un kachó nan a tir'é mata. Anto i no ta sufisiente? Ta esaki nos ke pa nos pais? Anto nos ta den epoka ku nos ta bibando tòg? Nos ta na bida, nos tur ku ta na bida awor-aki, di a skòta ku e poder, di el a praktiká korupshon, di el a mata hende bebis, tòg? Nos tur ta na Kòrsou, nos ta yu Kòrsou, nos ta na bida, anto hende a konta nos, nos ta bibé den karne propio, tòg? Faborece hende mafia den gobierno, corre corre cu bendedornan di lot cu loteria. Un ta asina e ta toch? Abo ta suf nos a bira den nos pais. Suf nos ta, anto nos mester lanta pa e soño. No ta wak bo ta tende nan ta den kampaña, nan ta si kiko, nan ta si saya. Pasobra nan ta bin gana elekshonnan di. Dios par nos di e club di profetanan di maldad sinbergwensa koruptonan aki. Ta un bergwensa, señores. Bo sa ta imaginá bo mes di América Latina a independencia, Venezuela, Colombia, cu e prome gobierno lo ta corupto, democrático, anto e presidente lo bay será? Bo sa ta imaginá bo cu un presidente di Merca, despues cu e bannan acus'é di corupcion, bin cu prueba ser'é? Bo sa mira koki den historia di Caribe, di Latinoamérica, di mundo? Mayoria dje politiconan corta cu ta na poder, prome cu nan bin piki nan, nan ta preek zelfmoord. Zelfmoord. Un par ta salba esun di Honduras ta na Merca nan a deporte pa corupcion. Nan a sentencie pasobra ta meti den trafico di droga, labamento di placa. E aki men a sentencie de por vida, cadena perpetua na Merca. Na Kòrsou kos ta pasa, nada no ta pasa, a pone un but p'e, e no a paga e but, ota kos e ta pagando, a sera porta di Ministerio Públiko pa negoshá ku nan, nan ta tende nada mas, dokumentonan a falsifiká. Un bèrgwensa, otro bèrgwensa, e Prokurador General aki ta skibiendo su propio sentensia históriko, kultural, spiritual de Poder hudisial pasobra e preshon riba dje ta grandi no ta reakshoná to tarde o temprano e ta ña ke látigo hulandes riba dje pasobra Hulanda no por sigui permití tantu bagamunderia, tantu inoperansia, tantu korupshon anto e ministerio no ta funshoná. Batayon di RST na Kòrsou ta tirando den vale santu stuknan anto e ministerio públiko tin kapasidat. Entiende? Ai tiene den ku no ke hasi trabou. Pasobra nan tin miedu, pasobra nan ta kobarde. Pasobra un prokurador general mester ta un sòldat ku ta sali enfrentá, dobla manga e kamisa, bai kaya. Ta skonde, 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 mene. Ani Papa di Roma no ta skonde tantu asina, e ta sali papia bai paisnan. Papa di Roma, hefe di Iglesia Katoliko na mundu. Anto nos no por sigui asina, toh? Awor ta bin akusá esnan ku ta tei kaba seis, shete aña pasá, kuater aña pasá, ta nan motibu ku situashon ta asina. Ta ke bay tuma saki plaka na Hulanda? Schotte, Charles Cooper ku Helmi Wies defuntu tog? Lene di ku ta na huramentá tras show bay Brionplein ku rei di Hulanda ku su señora esposa Maxima tog? Na sinta den balkon krusa kaya na huramentá bini abou des un par di dia na bay Hulanda bay tuma plaka. Ora Ora Schotte su kit a brua, kel a haña diaré den forti na sede na su kas, kana den kura anochi su so, na karsonsiyo ku lomba su no morto spantá, pasobra el a bende su mes, el a komprometé mes ku mafia, anto e mafia ta pone preshon riba dje. Anto si e no a hasi nada, nan a pone plat. Dios a bai plat promé ku el mi, mi sa esei bon bon pasobra ta tin menasa riba dje, you do it, you do it now Or we will keep you out from the government, out from the planet. Textualmente nan a bisa esei. Ami sa bon bon. Ke men la ñe den un chokompe su hansha pa bira minister, pa bira lider, pa sa su stetan di compleho di vengansa ke e ta playboy, e ta fortune hunter e ta, e ta hasi negoshi, e ta hasi kiko, ke bira millonario, millonario ke bira ke tin binti auto, kuarenta yate. Bai montamento, bai wak destino, el a bai kaba den prizon tog. Anto el a sali ku un banderita kristian. Anto awor sin ku su kobo tin un problema serio. Bai hunga ku Dios. Esei ta e máksimo lokura di un hende inkapas, inkompetente moralmente. No amo ku talento. Nos mes tin un hende ku e talentonan ei. Nan bai piska. Ki mi ta hasi ku un amo ku talento, ku ta papia bon, ku ta skibi bon, ku ta un bon parlamentario, la kaminda ta un korupto? Ken? Ken? Ta kua pais mester hende asina? Ta komo bo tin talento, bo ta hasi kos bon pa pais, anto den bo background ta gai ladron bo ta. Tur hende sa tok, su trek rek e ta esei tok. Fundador anto e ta manda den MFK ku ta bai atraves di Cuba. Mi ta bai rof riba nan pasobra mi ke pa nan bai kas. Mi ke pa Kòrsou limpia nos demokrasia, nos fòrti, nos parlamento, ke tersionan, ke chabelitonan aki ku hasi nos pais demasiado daño i nan ta hasiendo daño ku e ta bai. Sinku di nan den fòrti, nuebe di nan den parlamento ta hasi i deshasí den nos pais n'e momento aki. M'a gaña sí òf nò? Un tumbuki malesa, mi ta biba. Riba e planeta aki na Colombia mi ta na altura tur kos abo ta latino bo ta biba na Kòrsou ke abo ta bisa nada bo no ta bisa pasobra bo tambe ta kobarde bo tambe ta buska modo di piska den rio revuelto abo komersiante ku nan exonerá pago di belasting pa bo abo si abo sinbergwensa. Tantu miñó bo tin ai sin paga, pa ke ta boka será. Bon ke kumpra kasi ven trece ku otro partidonan di oposishon pasobra si nan esnan ta persiguí bo. Ha? Ta ki moral bo tambe tin? Un tin un diferensia entre abo ku e politiko korupto ta. Abo ta pone sèn pa duna nan pa nan ta korupto tok. Abo! Abo ku ta hòrta sin bèrgwensa, kumpra kos bieu bende na preis karo. Estafá, abusá di trahadónan pa gana malu. Pone riba kontrakt. Si nan ke sèn di mas, foral un par di nan den pundi, ta pone muchu mai nan kita sunú riba lèsenar pa nan e sèn pa nan ku moudu. Ta bèrdat òf nò? E mayoria di komersiante ta onesto. Trahadó, pasó mi konosé mayoria di nan, pero ta un minoria, ta un klik di sinbèrgwensa, korupto, malsano, ku no ta hasi ningún negoshi mek mek riba gobièrnu ken ta na poder. Pa nan gana plaka. Nos tin nesesidat di captains of industry. Mi tin masha aprecio, elogio y reconocimento pa captainnan of industry manera un Ron Gomez Cáceres, trahando na Banco Maduro, a harma Curaçao Action Group ora Bolívar a devaluá Rapport Artie Doolittle, asití hudiunan den Punda, pone seminario, pone simposio, mobilisá. Un defuntu Lionel Capriles, siendenan ku ta lucha pa pais, e ta bankero, ta negoshi banko e tin, e ta tin. El a train su yòmber chiku pa e yòmber sigui. Awor chiku a retirá, nan ta pone otro un direktor sosial. Nan a bin ku e proyekto World Trade Center, Marriott Hotel. Curaçao Inc. Bo tin un Bas Kooijman, Captain of Industry. Bo tin ta tin tambe ken pas descanse el a muri hoben Oswald van der Dijs. Captain of Industry Mario Evers mee trahando pa empresa Iva tabata presidente di VVC. Despues a bin un poko Chabelito, generacion nobo nan no ta ni captain ni industry, nan ta ni marinir te pa nan ta captain. Matros nan ta, matros. Den Camara di Comercio ta matros ta canta rond. Den VBC ni hablar. Ki mi si hos presidente di VBC? Unda el a sali? E ta director di di Postmark Banco, yen problema, e ta prome minister, nonsense, ta ki ki ki, ta kunda nos ta bay? Ta tin Darianali den free zone, el a koba wina y den problema, tambe tabata un captain of industry ki tabata move tur, bo tin un Gregory Elias ku ta un captain di finance pero bo no tene di dje pasobra ke drenta su kuba den ribirishi. Anto ta den e pais ki nos ta no tin generacion di relevo ni den sindicato, ni den sector priva, ni den sector bancario, tene tin miedo, tene ta sconde, modela, nan tin e curashi mene. Un Luis Santin, sakseno, desente, Dios dun'é bida salú e teken tu bai ta direktor di Enia, un hòmber sakseno ku filosofia, bo tin e halabínan ta filósofonan, hendenan doño di bistruèl, Antillian Soap, nan ta den diskotèk na Forte Sou, tin nan tin Forte Sou, bo tin Tony ku ta den publisidat, pero Eduardo ta un hòmber ku un vishon global enorme, no tin nan mas. Kiamente un tegengas, un tin komunikado di Kamara di Komersio pa kuestioná, pa aportá òf kuestioná òf kritiká gobièrnu tòg? Gewoon la bai drumi pasobra un tin hende. E yunan djoudiunan den punto no ta interesá di ta captain of industry, nan a kansa, nan ta biba afó, nan ta bin mas tòg? Wak den Punda, 60% ma como di di e edificio local nan ta pone bashí. Ta un di nan a keda, segun mi ta Bernie Case a keda, te ta wak edificionan pa nan, di keda paga hipotek, nan por haña bende pa nan, hinduna a tuma Punda over. Nan tambe tin un sei grandi den politik, den financiamento di campaña. Pero esaki ta hecho, hecho ta. Nos foi 2010 nos a bin ta pasa berguensa. Berguensa, despensa, berguensa politico, politiconan nonsense, sinberguensa, delincuentenan, kruimeldiefnan ta tuma aki tuma allá. Prome minister bai será, cofundador, ex minister di finansa bai será, ta será ainda. Mi ta puntra mi mes, un tiki grip dispensabel, tin ku kaba ku e programa pasobra ta mas primiti djaluna pa djabièrnè ku tosá ku un instrumento nos ta kontinuá sin dal niun paso atras. Anto. Mester bin hende nobo, un generashon nobo. P'esei nos tin Akademia Generashon Nobo. Djasabra awo, djasabra awo si, diesunor minta ora Kòrsou, Akademia Generashon Nobo ta on ku masterclass. Diesunor di Kòrsou, sinku ora ora di Hulanda. Nos ta ban deliberá, atendé ku ku Venezuela awe, análisis, ekonomia, finansa, polítika, historia, ke efekto geopolítiko e tin pa Kòrsou, pa mundu. Ki nos pasa ku Venezuela si òf no ta rekonosé Nicolás Maduro òf no, aunke si ta kai be Hulanda, ke men varios kos, nos ta buskando monament, nos ta move, mi tin análisis tur dia dies minüt, dje no bo sabe ariba plataforma na entrevista ku di tur un poko, Poder Ciudadano, Nelson Pierre, na Radio Direct den Nieuws Mente, tin dia mente, tin dia merdia, ratu ratu nan ta pasa análisis, na televishon boso mi ta drumi. Si no sube drumi na sindikalistanan, manera supuesto hefenan di di Kamara di Komersio ku VBC ora si no sta den chokompe. Si tambe ta ori ku no keda ku un chincha den mi man, lo mi hinka piedra den chincha komo lo has piedra chincha riba e aki. Na bo te papia. Ami ta agresivo, ami tene di bringa, ami ta un demokrata, mi ta pendiente. Di elekshon òf desishon unánime pa Dirty Lucio bira presidente di Partido Nashonal, djabièrnè ta tin algun tropieso. No ta tin nada malu, simplemente e quorum no alkansá pasobra tin hendenan ku ta biba afó, hendenan ku no tin kontakt dirèkt ku Partido Nashonal siendo miembro, anto pa bo vota bo tin ku paga kontribushon. Ta kosnan ku ta pasa den huishouden. Nada malu, tin un divishon den Partido Nashonal, mi a komprendé. I awe nochi Do eligí pa unanimidat lanta fo'i stul bati man pasobra Dios di lus ta un balor agregá no pa nashonal so e ta pa pais e tabata di presidente di parlamento e ta un hende kapas ke men di e ta bon bini Grigori ta un gai kapas un lider kapas eksperensia komo minister bo ta is kuné no nan ideologia esei ta importante awor aki awor aki ta importante saka e chabelitonan aki. Ke amateurnan aki pafó, ante komersiantenan di awa dushinan aki ta bia bai bin tambe na ko ku nunka nan ta tin nada, nan ta sinta patras di outo, nan tin pasport diplomatiko, nan ta biaha, nan ta bobe di muhé blanku ku muhé latino, ante hendenan aki no mester den gobernashon tòg. Nan ta korompé nos sistema, nan ta pone rabòt di sèr un banda, nan ta pone rekenkamer un banda, investigashon feito nos poder hudisial ta drumi, nan ta manipulá tur kaminda awor, nan sinku solo, mi no kansa bisa, ta den fòrti ku nuebe parlamentario dieskuater hende, Nan ta hasi desasi den nos pais. Anto mi ta bai duru riba nan tur dia mas duru pasobra mi ke saka nan pafó. E objetivo ta no pasobra nan ta MFK, yamese ken yame. Si nan hiba un bon gobernashon nos lo a papia positivo, pero e kosnan ku nan ta binta hasi den e pais, dígame esun Silvania aki, dígame meneer Hato aki minister di hustisia, e sa nada di hustisia, un homo kompleá ku ta kana broma ku bodyguard, ku bachi, ku tren barbel, tur ta bai dje. Ma mi ropi hende bai dje bira homosexual tambe. No tur, ma mi rende nan ta bora na ya body, nan ta kuminsá modelá ku bo frendel manga kòrtiku, pa nan kòrte modelá tur debe kasa nochi, kabanta nan ta sunchi ku amo den skina hachi babou. Bo ta bekó na manera nan ta. Manera nan ta mi ta bekó, esun ku gusta un gusta, esun ku no ta gusta skucha mi keda sin skucha mi, tin miles di hende ta sigui mi. Anto e grupo ku ta den poder aki, anto Nashonal a wòrdu liberá. E ta un fabor eigenlijk MFK hasi Nashonal. Nacional sali for coalicion a pone presion riba Nacional varios aña pa nan sali cu nan ta tolera. Nacional e un ganga cu MFK saca nan afora ta liber man limpi completamente. No man limpi di man di antes si ta Don Martin un gran homber tambe. E data subi e tin un trek terug. Ke Nacional e un chance pa nan ta liber. Par ta liber nan ta den coalicion man pen ta liber ke men den e tres partidonan nan mester join. Kada ken performance, kada be mi ku strategia, kada ken hasi kon na manera mester ta pa saka movimentu sin futuro Kòrsou afó. Esei ta objetivo. Anto esun ku ke pensa kinan ke mi no tin niun aliansa ku par ni ku man ni ku Nashonal, mi ta ni biba na Kòrsou ke mi a interesa Den nada ku no ta reskatá e teater di nos demokrasia pa e operashon di nos pais bai bon. Anto si e koalishon ku ta bai sinta aki tambe ta koba bilan tambe lo haña. Meskos ku gobièrnu par mal pena esei kaminda ami ta oposishon permanent. Mi por tolerá, mi por aportá idea, pero ami ta un hòmber opositor, mi ta spiritu e bos alma di pueblo pa kontrolá gobièrnu, apuntá, tene nan skèrp. Ke gobièrnu ku bini Nelson Pierre ta keda e mesun krítiko. Asta den koalishon mi tabata krítiko, asta mi a saka stèker. Basha gobièrnu abou par a sali afó, nos a saké afó, nos hinka fòl, desi e fòl a bai forma gobièrnu ku par, tempu di si no. Ke men ami ta krítiko semper mi bida na skol, den beisbòl, dungamente pinpòn, na universidat, mi ta hasiendo un doktorado, mi ta krítiko, te esei ta mi art. Mi spiritu ta opositor demokratiko pa tene stan den gobernashon skèrpi. Ke men no kere un kopa otro. Ku mi ta kontra, mi ta kontra MFK. Mi ta kontra di nan handling. MFK ta nòmber di un partido. Mi tin nada personal kontra niun, pero si bo bai será pa korupto, bo bai será pa korupto. Tamba bai será anto. Si bo malmaneha e pais, ba ba bin ku plan B, bo no a logra tamba anto. Bo a bisa bo ta habri refineria, bo a duna hende yabi di refineria kaha bo sa ku ta bin un refinashon di petroleo. Ma tambe tamba bai bai Dubai bai hasi negoshi, tamba bai Inglaterra, un tambe to. Tambe ta tin mester 12 security ta busca pa mata. Ku polis mester a pone un batayon di security so bo di ta ku e guera ku tin na Ucrania ku Israel ku Gaza bes nan tin kuidao ku nan a bira bo ta pasobra bo tin barba. Ta mi ta sera den prison pasobra nan a akusa mi sentencia mi di orkesta buska plaka pa mata wis un ta mi to ta mi a bende mount kap un ta mi to ta bo to di ki mi tin ku hasi keda ketu tolera bo yama bo sunchi bo ta ki bo ke mi hasi ta bo homosexual bo tin mi no homosexual politico bo san kabes ta bon to. Ke mostra lu ke ta kume snigi riba riba e kandela aki, riba e kandela aki mi ta tur dia. Mi stema dris, vota pa tur hende, no vota pa nan. No vota pa nan. Bo si bo vota pa nan tambe ke mente ta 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 un bochinchero bo ta ku nan to. Anto mi ta kuminsá kampaña fe wak, den kampaña mi ta. Den kampaña pa MFK sali afó. Ami ta anti e forma ku MFK ta goberná nos pais. No awaki, fe di eskòlta ku e poder. El a bira prome minister, mi ta sa, m'a pronostiké, m'a bis'é, m'a bisa su konseheronan, m'a bisa su hendenan ku nan ta bin frakasá, ku el a kai será, ku e kok lo bai kaba na malu pawis i nan lo bai bringa Trump pa trata moda di sak'é afó, e lo sali liber, e lo bai será. Anto si Will sigui nan ta pone plat. M'a pronostiká tur e kos, m'a splika Jorge legumai lokual bo ta hasi. Bo no ta den gobièrnu, m'a bai sinta traha bo negoshi. Jorge keda minoridadnan a subi fo'i fòrti. Subi seri Petromai na bai skana bai sede na na MFK ku nan a kere pa sumida Godet. Godet ta uniko, Godet ta homo di pueblo, Godet no ta ladron, Godet no ta korupto, Godet por kana tara den laira, e ta aporta, e tin dossier kennis, el a studia, domina su ingles, su spañó ku su hulandes, Godet ta de vèlio pa politika tu bai kete ku Lou Martinez ta su eskoho, ta su opshon. Anto si Lou Martinez move, Lo Martínez por saca su asiento te cu e dos. Mi sa ken ta besi den campaña. Ke mi ta duna un ehempel, mi tin contra nuende. Mi tin amigo den man, mi ta amigo Canela, mi tin contact cu otronan, mi ta ta miembro di man, ke mi tin nada contra niun partido. Mi cuestionamento ta con nan ta deal cu poder, kico nan ta haci, anto si nan faya nan ta haya. Ten E gobierno anterior m'a cuestiona maneho financiero di Kenneth Gilberta, m'a cuestiona Rhuggenaath keda reconoce Guaidó como presidente. Ami, Nelson Pierre, hopi di mi criticanan a sora pa cierto cosecha di un grupo di hende cu bay vota pa MFK. Mi no a bisa nan a vota pa MFK, to? Ke mi ami ta neutral, mi ta objetivo, pero mi no por tolera ku mi pais ta wòrdu hundí pa mal maneho, falta di vision. Mal maneho no tin maneho. Bo ta tuma sèn aki, tuma sèn ayá, kuasi 150 miyon den refineria. No por tòg, no por tòg, sho, no por tòg. Bo ta duna un kompania rabí yabi di Oryx, yabi di refineria, anto bo kema mi gulié manda bo, anto sindikatonan drumí, nan a harma un show na Bullenbaai dia barka bin ku fiula ta kiko di justi nan pa despues nan bai keda ketu. Bia bai Venezuela haña apoyo di RDK ta RDK bo a traha un video pa bende kiko un video mucha mester bai mester nèsbe kina mester di traha un video di e polis ku e nan saka nan pafó pa RDK esei nan tin ku hasi un video pero ministerio públiko no ta funshoná nan ta koba wil es video mester tin ora ta subi 21 trapi pa ladron si nan a hòrta anto pa korupto esei mester firma un video clip di nan. The Three Stooges, Newton, Charles Cooper ku Peg Pisas. Anto lo mi sigui esnegi. Mi por keda analisá profundo ekonomia, finansa, mi ta si'e. Mi tin masterclass djasabra riba Venezuela awe. Nos ta profundisá, pero de bes en kuando nos mester hala atenshon a la brabu pa wak e pueblo drumí di nos ki fanátikonan bobo no ta realisá ta den kiko hende a hinka nos. Nan a hinka nos den un bèrgwensa históriko pasobra nos ta na bida. Historia ta bisa nos ku nos ta tolerá, aseptá bochincheronan, koruptonan, mal manehadónan, bubènan di kòl ku dashi ta biaha rònt mundu bai pa latino. Bai papia spañó malu, ni papia spañó malu, tira pará ku spañó. Un minister di finansa ta totobia kangasa e ta saki nos tin nos pais anto nos pais a vota pa nan. Nos pais ta pensando pa ken ta bai vota. Miles di hende, sinku, seis, mi ta kere nuebe pa 12 mil hende lo vota pa nan. Máksimo 11, 12, nan laña kuater asiento máksimo. Si nan sigui snegi, significamente será su mi ta sinti kandal di prison ta abriendo. Nan tin MFK skiri pa nan, por lo menos tres kandal ku MFK riba dje. Kuater tres nan ra ra ra, krabbelton. Te aki nos ta yega pawe. Djaluna 7 di òktober, Nelson Pierre na palabra. Manera bo sa acostumbrá p'e tema kuminsá na Radio Jiménez na e 2002. Kayente fuerte, ke diferensia ku mi no ta den politik, mi no ta lanta partido pa elekshon, mi no ta biba na Kòrsou, pero mi ta keda yu di Kòrsou, nansé den otra banda, yu di Johanita Pierre Mauricio, defuntu, yu di Haroldo Guillermo Pierre, dominikano defuntu, nietu di Shon Itu Mauricio. Esaki ta lansa nan ku lo mi tene na nan, lo mi keda kuida mi mes, mi salud, mi tin 70 aña i lo mi no entregá e bataya aki pa nada di mundu. Ta Dios so por para mi, anto Dios ta bendishoná mi ta ku mi. Te mañan ku Dios su poder, manera Dwight Rudolfina sa bisa.